Эфиры информацион рауагъда фӕлгӕст Уазийӕ Плиты Георги. Уӕ изӕр хорз. Намысы хӕсӕн ӕнувыд уӕвгӕ уыдон хъахъхъӕнынц ӕхсӕнады сабырад. Абон Хуссар Иры нысан цӕуы барадхъахъхъӕнӕг органты кусӕджы бон. Ивгъуыд къуыри бӕстӕйы тыхон структурӕты службӕгӕнджытӕ рацыдысты иумиаг масштабон ахуыртӕ. Районты администрациты сӕрдӕрттимӕ уынаффӕйы рӕстӕджы президент бахӕс кодта ӕрбиноныг кӕнын цӕрӕн коммуналон хӕдзаруаты фарстытӕ. Национ культурӕйы ӕнӕфӕцудгӕ символ паддзахадон ансамбль «Симд» раздӕхтис Цӕцӕнӕй, кӕм радон хатт радта ирд тӕмӕнкалгӕ концерт. Абон стыр ирон фыссӕг Хъазиты Мелитон нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Фыссӕг, ахуыргӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг йӕ цард снывонд кодта раттӕг ирон адӕмӕн ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн ӕнувыдӕй лӕггад кӕнынӕн. Зын фӕндӕгтыл рацӕугӕ Мелитон абоны онг дӕр хъахъхъӕны цардмӕ райгӕ цӕстӕнгас, фӕсивӕды, йӕ студентты, йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ царды раст фӕндӕгтыл цайдагъ кӕнгӕйӕ. Нӕвӕдзӕм Хуссар Ирӕн ӕвирхъау азты Хъазиты Мелитон къухдариуӕгад кодта паддзахадон телеуынадӕн. Ӕмӕ нӕ коллективы номӕй ацы нысаниуӕгджын фӕззыгон бон мах дӕр зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Стыр Хуыцауы фӕдзӕхст у кӕддӕриддӕр де ввахс адӕмимӕ иумӕ. Гаглойты Алан абон арфӕйы ныхӕстӕ загъта барадхъахъхъӕнӕг органты службӕгӕнджытӕн ӕмӕ мидхъуыддӕгты ветерантӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уӕ куыст у бӕстӕйы барад, фӕткмӕ ӕдасдзинады бындур. Уӕ фӕрцы, зӕгъгӕ, ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон у сӕхи банкъарын ӕдасӕй, сымах хъахъхъӕнут закъоны уӕлдӕрдзинадмӕ, ӕппӕт дӕр аразут ӕхсӕнады сабырады сӕраппонд. Фидарӕй мӕ уырны, банысан ма кодта президент, дарддӕр дӕр кӕй ӕххӕст кӕндзыстут профессионализм ӕмӕ намысджын архайды бӕрзонд стандарттӕ, кӕцытӕн бындур скодтой раздӕры фӕлтӕр барадхъахъхъӕнджытӕ. Нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортажы республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты кӕддӕрид ӕнувыд ӕмӕ аходгӕ куысты тыххӕй. Ӕрвылаз нӕ бӕстӕйы дӕсӕм ноябры барадхъахъхъӕнджытӕ бӕрӕг кӕнынц милицийы кусӕджы бон. Абоны бӕрӕгбон у фидар удыхъӕды хицау уӕздан ӕмӕ хъӕбатыр адӕмы бон, кӕцытӕ бирӕ дӕсгай азты дӕргъы хъахъхъӕнынц закъон, паддзахады ӕмӕ национ интерестӕ, не мбӕстӕгты сабырад ӕмӕ ӕдасдзинады сӕраппонд. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фидарӕй хъахъхъӕдтой сӕ райгуырӕн бӕстӕйы цымыдистӕ нӕ бӕстӕйӕн иууыл зындӕр периодты, нӕуӕдзӕм азтӕй суанг 2000 азы хӕсты онг. Уыдон сӕ хӕс ӕххӕст кодтой ӕхсӕвӕй-бонӕй сӕ постытӕ фидарӕй лӕууыдысты знаджы ныхмӕ, хъӕугӕ ӕххуыс кодтой цӕрджытӕн ӕмӕ гуырдзиаг агрессийы амӕттӕгтӕн. Сӕ эффективон куысты фӕстиуӕгӕн нӕ горӕты абон цӕрынӕн у ӕдас. Бӕстӕйы къухдариуӕгад уӕлдай ӕргом здахы мидхъуыддӕгты органты куыстмӕ ӕмӕ милицийы кусджыты материалон-техникон ӕххуыс фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрадимӕ ӕнгом куыст кӕныны руаджы нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады техникон ифтонгад ӕмӕ авналӕнтӕ раздӕры азтимӕ абаргӕ сты бынтон ӕндӕр, бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл. Абон милицийы ис нырыккондӕр технологитӕ, кӕцытӕ ӕххуыс кӕнынц фыдракӕндтытӕ ма руадзынӕн ӕмӕ сӕ аиуварс кӕнынӕн. Сӕрмагонд хайбавӕрд барадхъахъхъӕнӕг органтӕн фыдракӕндтыты ныхмӕ тох, стӕй хуссарирыстойнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг барадхъахъхъӕнӕг органты хсӕн ӕмархайды гъӕд фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаджы ис Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн мидхъуыддӕгты органты иумиаг информацион-координацион центрӕн. Республикӕйы оперативон уавӕр абон министрады рдыгӕй ис ӕмбӕлон хъусдарды бын, уый фӕстиуӕгӕн фӕкъаддӕр фыдракӕндтыты нымӕц. Ацы нысаниуӕгджын бон мах кад кӕнӕм алкӕмӕн дӕр чи хъахъхъӕны барад ӕмӕ фӕтк, ӕмбӕстӕгты бартӕ ӕмӕ ӕдасдзинад. Милицийы куысты фӕрцы, кӕцы фыццаг бакастӕй ӕнӕуынгӕ зыны, мах сабырӕй цӕрӕм. Абон мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕй бирӕтӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц сӕ куысты уӕлхъус, ӕууӕнкджынӕй хъахъхъӕнынц ӕмбӕстӕгты райдзаст цард. Кокойты Анжела, Куыдзиты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ сӕрмагондӕй къуырийы цаутыл афӕлгӕстӕн. Ивгъуыд къуыримӕ Хуссар Ирыстоны тыхон структурӕты службӕгӕнджытӕ рацыдысты иумиаг масштабон ахуыртӕ. Уыдон ӕрӕмных кодтой барадхъахъхъӕнӕджы профессионалон бонмӕ. Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Тыхон структурӕты иумиаг радон ахуыртӕ, кӕцыты сорганизаци кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд, уагъд ӕрцыдысты Знауыры районы. Ахуыргӕнӕн ӕфсӕддон ахуыртӕ ӕрӕмных-конд ӕрцыдысты милицийы бонмӕ. Мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд дӕлхӕйтты ӕмрӕнг. Ахуырты хайад райстой паддзахадон хъахъхъӕнынады ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы къордтӕ. Ахуырты милицимӕ гӕсгӕ Знауыры районы хъӕутӕй сӕ иуы рабӕрӕггонд ӕрцыд диверсион къорд. Тыхон структурӕты хӕстонты хӕс уыд алыхуызон ныхдуртӕ ӕмӕ минӕты сӕртыл ахизгӕ уыдон скуынӕг кӕнын. Ӕфсӕддон ахуыртӕ уагъд куыд цыдысты, уымӕ йӕ хъус дардта президент Гаглойты Алан. Командующий, личный состав спецподразделений, участвующих совместно в чернобоевом выходе по строю. Докладывает ответственный за данное мероприятие полковник милиции Колчак. Вольно. Вольно. Саламат лӕппутӕ иуылдӕр мӕ фидармӕ нӕнизут, сӕрӕнгуыртӕ бирӕ. Уӕлдӕр командӕгӕнӕг ахуырты хайадисджытӕн арфӕ ракодта милицийы боны цытӕн ӕмӕ ӕфсӕддонтӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ хорз архайды тыххӕй. Мидхъуыддӕгты министрадӕн йӕ профессионалон бӕрӕгбон у. Абон ацы мадзал дӕр хӕсы бӕрӕгбонмӕ ӕввахс ӕрхастам. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр хъуыды кӕны, абон ацы мадзал дыккаг хатт уагъд цӕуы. Йӕ фыццагдӕр хъуыды цы уыдис? Фыццаг хъуыды уыдис, ӕмӕ госохрана дӕр, ОМОН дӕр, СОБР дӕр, оборонӕй спецназ дӕр цыдӕриддӕр же лӕппутӕ службӕ кӕны уыдон кӕрӕдзиимӕ сӕ куысты гъдау дӕр ӕмӕ сӕ архайд дӕр иумӕ сбӕттой ӕмӕ иумӕ базоной ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ куыд ирӕттӕ, куыд Ирыстоны сӕрджытӕ, куыд ӕмсӕрджытӕ, афтӕ бысӕудзинад нӕ, фӕлӕ джы иудзинады ма адджындзинад, ӕфсымӕрдзинад уа. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлтты нысан у республикӕйы хицӕн тыхон структурӕты ӕхсӕн ӕмархайд фӕактивондӕр кӕнын. Иумийагӕй мӕнӕ цы фӕндагыл рацыдыстут, ӕвсы фӕндагӕй иумӕ райдыдтат ӕмӕ иумӕ ӕрхӕццӕ стут. Абон уӕм мӕнӕ кӕсӕм мӕ уын бузныг дӕр зӕгъӕм, арфӕ дӕр кӕнӕм, уӕ хуызӕй дӕр зӕрдӕ райы ӕмӕ алы хатт дӕр уӕ разы сыхӕстӕй ӕвдон уӕ бон ӕнцонтӕй сыххӕст кӕнын куыд уай, ахӕм арфӕ уӕд. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, мӕ фидар мӕнӕн изут. Стыр бузныг. Абон ма тыхон структурӕты хуыздӕр хӕстонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйы хорзӕхтӕй. Уый фӕстӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕфсӕддонтӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой цалдӕр дисциплинӕйӕ: фыдгӕнӕджы ӕрцахсын, автотранспорт ӕруромын ӕмӕ бӕстыхаймӕ бабырсынӕй. Ӕппӕт архайд дӕр ахуырты хайадисджытӕ ӕххӕст кодтой разамынды иумиаг пункттӕй сӕрмагонд командӕмӕ гӕсгӕ. Ӕфсӕддонтӕ равдыстой ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл тактикон ахуырад, хорз физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кодтой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. 44 фенин кодтам фыццаг посадка высадка десанта БТР-80, ома нападение разӕй ӕрцыди, с фронта разӕй, фӕстейӕ ӕрцыди, иуырдыгӕй фӕсте, галиуырдыгӕй, рахизырдыгӕй, засадӕй бахаудтой группа, машы хъуымӕ сразы, мӕ куыд рахизой машинӕ, мӕ куыд хъуымӕ слӕуй, мӕ куыд ӕзап кӕнай ӕвиди сӕ бакуыст, БТР-ыл чи куыста, десантӕн ӕвиди сӕ бакуыст. Дыккаг нын уыди задержание преступников в пешем порядке. Ома преступника ӕхсӕн хъӕуы гъӕлмӕн кастыстӕм гражданский машинӕ, цӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ фехса ӕмӕ ӕндӕр уӕлтӕ ма Мӕм группа захвата рахызтимӕ сахстав. Дыккаг дисциплина уыди задержание захват автотранспорта. Значит, машинӕйы бадтысты цыппар преступникытӕ, информация нын уыди, ну, ориентировка уыди мӕнӕ ахӕм машинӕйыл. Рацыдысты мӕ захват сарӕзтой, сразу дыууӕ экипажы рацыди, блокировка сарӕзта фыццаг, мӕ фӕстаг та фӕстӕрӕхгӕдта змӕлӕн ныфсӕвой. Уым куыссӕм бойды на быстроту. Мӕнӕ неожиданность. Цӕмӕй ма сыспевод кӕнӕм, гӕнӕн систем фехсын дӕ. Ну, шас тахтӕрӕ саразай, ма дӕ кашестени дӕр, вас дӕ куыст уже әйттерсе. Последний уыди штурм здания. Здание уыди дыууӕ преступника. Ахуыргӕнӕн тренировкӕгӕнӕн марш-бросоктӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕн ӕфсӕддон ахуыртӕ хорз ахъаз кӕнынц тыхон структурӕты хсӕн ӕнгом ӕмархайд фидардӕр кӕнынӕн. Ацӕугӕ къуыри районты администрациты сӕрдартимӕ уынаффӕйы рӕстӕджы президент бахӕс кодта уыдонӕн ӕрбиноныг кӕнын цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзаруаты актуалон фарстытӕ. Республикӕйы уӕлдӕр къухдариуӕгады рдыгӕй бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй бакӕнгӕ куысты тыххӕй бацӕттӕгонд ӕрцӕуа ӕмбӕлон документаци. Сӕхи рады районты сӕрдӕрттӕ хыгъдлӕвӕрд радтой президентӕн абоны онг бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Республикӕйы районтӕ ӕмӕ горӕты администрациты сӕргълӕуджытӕ президентмӕ бавдыстой информаци цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады къабазы ацы аз цы куыст бакодтой, уый фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг цымыдис кодта фӕндӕгты уавӕр хъӕуты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын, ахуырадон уагдӕттӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзӕртты куыстӕн цы уавӕртӕ ис, уыцы фарстытӕ. Цхинвалы районы цы куыст бакодтой, уый фӕдыл радзырдта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал. Ныры рӕстӕджы та цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц Сарабучы хъӕууон администрацийы ӕмӕ талахъомылгӕнӕндоны районы бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты. Иуӕй-иу цухдзинӕдтӕ аиварс ӕрцыдысты Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары дӕр. Кӕстӕр уый куыд ӕмбӕлон ногмӕ кӕнӕ уый тыххӕй 10 миллионӕй фылдӕр хъӕуы. Фӕлӕ афтӕ сарӕзтам, фыццаг ми отопление сарӕзтам, стӕй ми ми афтӕ поэтапно аразӕм. Уже нормальный, мӕнмӕ гӕсгӕ фидӕнмӕ Тъбеты 0,0 хъауджы. Бӕззаты Инал ма йӕ ныхӕстӕм бафтыдта, зӕгъгӕ, ацы аз стыр куыст ӕрцыд донхӕры доны къанаутӕ асыгъдӕг кӕныныл. Йӕ дӕргъ 2 километры кӕмӕн у, ахӕм нуазыны доны ног хӕтӕл бауагъдӕуыд Тъбеты хъӕумӕ. Районы ацы азы куыстытӕ сӕ зӕрды фӕуын ис уынгты рухсытӕ раивынӕй. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнтысгӕ сӕххӕст кодтой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ нывӕзтмӕ хаст. Куыстытӕй дарддӕр ма цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакодта фӕндӕгтыл дӕр, кӕцытӕ бахъыгдард сты стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн. Азы кӕронмӕ та нуазыны донӕй ифтонг ӕрцӕудзысты Шихантуры ӕмӕ Църуйы хъӕутӕ. Районы хистӕры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы азы фӕудмӕ нуазыны донӕй ифтонг ӕрцӕудзысты ноджыдӕр цалдӕр хъӕуы. Уыдон нымӕцы Барсы хъӕу, цыран нуазыны доны цухдзинад у иууыл карздӕр. Умерен дар Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртазы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз сӕйраг хъусдард здӕхт цыд хъӕуты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны фарстмӕ ӕмӕ дон бауагътой Ларгвис, Абреу ӕмӕ Захъхъоры хъӕутӕм. Ӕппӕт гуырахстӕй донӕй ифтонг ӕрцӕудзысты Орчъосан ӕмӕ Цъинагары хъӕутӕ дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы сӕйраджыдӕр куыстытӕ цӕудзысты Цъинагары ӕмӕ ӕввахс хъӕуты, банысан кодта Уалыты Муртаз. Уличное освещение в селах Ленингорского района фактически установлены баззадис ма нын аст плафоны раздӕхӕны, фӕлӕ сӕ не вӕрӕм нӕма, уымӕн ӕмӕ нӕуӕгеттӕ нывӕрдтой, стъолбатӕ ныссагътой энергоресурс. Мӕн хъуамӕ нӕуӕг тел ауадзой. Текущий ремонт парка Раздаханы, текущий ремонт парка Цъинагар, Цъинагары паркӕн у уже выполнение, фактическое выполнение около 50%. Баззад цы баззади, докупим сейчас материал, цӕмӕй йӕ фӕлӕ скъола куыддӕр фӕм, афтӕ рахиздзыстӕм кусӕгы фадат кусджытӕ дӕр скусдзысты. Баззади ма нын парк Раздахан, фӕлӕ уым фӕрӕзтӕ цъус сты, уый куыддӕр ма райсӕм, мӕн искӕцы сыф райсдзыстӕм, холкӕндзыстӕм материал, ме сыркӕндзыстӕм. Ацы аз Знауыры районы администраци сӕххӕст кодта районы хъӕуты нуазыны донӕй ифтонг кӕныны нывӕзт. Администрацийы сӕргълӕууӕг ранымадта фӕндӕгтӕ цалцӕггонд цы хъӕутӕм ӕрцыдысты, уыдон. Ацӕугӕ къуыри Гаглойты Алан уыд Хъорнисы ӕмӕ йын цӕрджытӕ рахъаст кодтой сӕ хиды мӕгуырау уавӕры тыххӕй. Уӕд президент ацы фарсты фӕдыл радта ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ ацы бонты куыст цӕуы се сцалцӕг кӕныныл. Ерӕни бон мӕнӕ ӕдмӕ куы ссыдыстӕм Погорелицмӕ, мӕнӕн хъӕуы астӕуӕй ӕрхизӕны куы загътой, уырдӕм кӕд бакӕндзыстут. Базыдтон Габораевимӕ, фӕкастӕн мӕм пъланы тыххӕй, цӕмӕй сӕ иу техникӕ йӕ сӕрыл бирӕ сахатӕн бахатыдтӕн, ӕлхӕдтӕн нӕ фарсмӕ Иуылдӕр цӕуылдӕр лосӕм комы кусӕг. Махӕн иннӕ рӕтты ис уӕлӕ Сӕ хид дӕр сын афтӕ аразӕм, планы хаст нӕй, ӕвсинтӕ дӕр афтӕ аразӕм. Мӕнӕ Бачелиты хид кӕцы у? Куы зыдта, Лулу куы зыдта. Уый дӕр нӕдӕр планы, иумӕ дӕр кӕсыстӕм, сыхтӕ дӕр планы не сты, уый дӕр. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан президентӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы кӕронмӕ фӕуыдзысты Джиоты Аланы проспектыл ӕмӕ Бамы микрорайоны хӕдзӕртты алфӕмблай кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕныны куыстытӕ. Уыимӕ ма фӕндагон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой фӕндӕгтыл уӕрмытӕ арӕзт кӕныны куыстытӕм дӕр. Активон куыст цӕуы 13 коммунары уӕнгыл зӕронд хиды арӕзтадыл дӕр. Финанс коммунарование перелота фӕуд кӕнӕм, йӕ тротуартӕ основной хайӕн сты фӕуд, шуфтӕ скъахтам, шуфтӕ раст кӕнӕм, ерын райдауджысты кӕнӕ специальный резиновый основа, битумный основа, специальный тазамалат кӕнджысты шуфтӕ. И фарс шуф куы фӕуад, иннӕ фарс ма худджыстӕм. Чос рӕстӕг бахъауджын. Перилотамст шолдармаджы куыннӕ уыди. Президент сӕрмагонд хъусдард аздӕхта куыстыты гъӕдмӕ ӕмӕ ноджыдӕр иу хатт ӕрсидт арӕзтады къухдариуӕггӕнджытӕм, цӕмӕй фылдӕр хъусдард здахой ацы фарстмӕ ӕмӕ ӕмбӕлон документаци цӕттӕ кӕной рӕстӕгыл. Тос фӕуд кӕны. Форунӕй хъуыды кӕнут, алчидӕр стӕй алы зыкъыхо дӕр, алы район дӕр. Мӕнӕ не хсӕн мӕ уый тыххӕй хъӕуы гӕххӕттӕ саразын. Мӕ сӕ саразут, цӕмӕй та стӕй сымах дӕр ма тыхсын кӕной, мӕ сымах та мах ма тыхсын кӕнут. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарадты сӕргълӕуджытӕ дӕр сӕхи рады паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой сӕ куысты ныхдуртыл ӕмбӕлынц уыдон тыххӕй. Ацы ӕмбырды рӕстӕджы ма Гаглойты Алан бахӕс кодта ӕмбӕлон хъусдард аздахын Дзауы районы хъӕуты электроифтонгады фарстмӕ. Уый фӕстӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта районы электрохызӕгты реконструкцийы процесс куыд ӕндидзы, уый. Процесс нырид кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц паддзахадон унитарон куыстуат электроэнергоресурсы хъӕппӕрисӕй. Ацы хабар ӕвӕрццаг ӕндӕвд ӕввахс фидӕны расиддзӕнис районты ӕнӕрынцайгӕ электроифтонгад. Президент Гаглойты Аланимӕ Дзауы районмӕ ацыд Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы фӕдыл комитеты сӕрдар Къӕбысты Ацӕмӕз. Паддзахады сӕргълӕууӕг федта, цалдӕр хӕххон хъӕуы электроэнергийы хӕххытӕ раивыны куыст куыд цӕуы, уый. Уымӕй размӕ президент бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлон хъусдард здӕхт ӕрцӕуа хъӕуты электроэнергийӕ сифтонг кӕнынмӕ. Хорз куыст бакодтой, стыр куыст бакодтой. Ам шолдар хъӕуы уыдис, фӕлӕ дӕлӕ Зонтары, дӕлӕ Кӕсаджджын, мӕнӕ Баджами шолдар хъӕуы ис, мӕ хӕудон иуылдӕр. Мӕнӕн фӕндагы был стӕрддӕр дыстӕудон иуылдӕр мӕ сӕ рухс ахуыссыди, зымӕг мӕ сӕ шолдар был рухс нал и мӕ кой сӕ куыстытӕ дӕр амысмӕ фыдӕбон амардысты. Мӕ шолдар хатт именно коллективно Мӕ сын орозӕн дӕр нӕ уыдис ӕмӕ сӕ мӕлӕм рохмӕ бырынкъа мӕнӕ койсӕгтӕ чи студон уыдысты, хъилтеттӕ ныссагътой мӕ сӕ изолятор афтӕмӕй бакодтой. Сӕмӕй сӕм рухс радтой временно. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, президентон ӕвзӕрстыты кампанийы рӕстӕджы хъӕумӕ ӕрбацӕугӕйӕ хъусдард аздӕхта электроэнергийы цӕджындзты мӕгуырау уавӕрмӕ. Уырдӕм куы мӕнӕ ӕвзӕрстыты размӕ куы цыдыстӕм, уӕд алты сыдыстӕм. Фӕндагыл мӕхӕдӕг мӕ хъус дарынмӕ. Мӕ уым Замтареты базилӕнӕй куы рбасыдаис иу 100 метр. Уӕд чи фӕлдӕхт уыди, афтӕ ма леттӕ хӕсыдысты. Мӕ мӕхӕдӕг удӕм сӕвгӕзӕн, херын ай кой куы скӕной, уӕд ӕй рост не скӕндзысту. Мӕ кургы годӕм мӕ сӕ сыстадим, афтӕ дам не рбасыдыстут, зӕгъын, Уымӕ дам ӕм фӕндагыл ӕфсыстурбонӕ федтон, зӕгъын, федтам, федтам, зӕгъын. Мӕхи мидӕг ма хъуыды кодтон, зӕнасы стурбай куй кӕнджыс. Мӕ сӕрӕн бонтӕн бирӕ истурбонӕ, фӕлӕ кӕсай кӕдӕм. Энергетиктӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, зынвадат хӕххон уавӕртӕм ӕмӕ фӕндӕгты мӕгуырау уавӕрмӕ нӕ кӕсгӕ, бакондӕуыд стыр куыст. Миттӕр роздӕр, зымӕттӕр доргъдӕр вӕййын бойды, дымгӕ дӕр джорӕхтӕ, хӕхты хсӕнмӕ. Стӕй саразын иу, фӕлӕ куыд саразай, ӕмӕ сы зӕрдиархай истӕй куыстыл бӕрӕг вӕййын бойды. Мӕ сӕм стулботӕм сӕвӕрдмӕ дӕр фӕкӕсай, уӕддӕр бӕрӕг шагӕй дӕрӕй зӕрдӕ бафыдӕр кодтон. Электроэнергийы цухдзинад Дзауы районы лӕууыд карзӕй, уӕлдайдӕр фӕззӕг ӕмӕ зымӕджы. Уӕд-иу цӕрджытӕ цалдӕргай бонты баззадысты ӕнӕрухсӕй. Президент нын нӕ разы сӕвӕрдта хӕс ӕмӕ йӕ мах сӕххӕст кодтам, банысан кодта Къӕбысты Ацӕмӕз. Мӕджы соми дӕр мӕн афтӕ соми взӕр дӕр участоктӕ чи уыди, хӕудонил дӕр баивтой. Мӕнӕ мой нордыг ӕртӕккӕ таледнашам саджилзозмӕ, мӕ уым дӕр афтӕ нӕдӕр нал бӕззыдысты, афӕлдӕхтысты, уым та иннӕ бригада, жавӕгтӕ кусынч. Мӕ долӕ жауы центры хӕм дӕр сӕ кӕд сӕм бакастысты, уым дӕр тынг ӕвзӕрыдысты. Мӕ хӕудон дӕр баивтой, уыдон дӕр сты где-то 44 та хӕудон сты. 44 та хӕудон сты. Мӕ мой рӕстӕггаг бирӕ куыстытӕ сӕу, дӕлӕ ма Тбеты дӕр кусынч, уым дӕр ивынч, Цъуноры дӕр ивынч. Ну, джах кусынч энергетиктӕ. Стыр бузныг сын сӕ куысты тыххӕй. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ, бирӕ бафыдӕбон кодтой ӕсйас. Дзауы районы хъӕутӕй бирӕты электроэнергийы хӕххытӕ арӕзт ӕрцыдысты советон дуджы. Бирӕ азты эксплуатацийы фӕстиуӕгӕн телтӕ баихсыдысты, афӕлдӕхтысты цӕджындзтӕ дӕр. Ивд соснаудысты советский. Хашы линия у по балансе сӕвӕрдтой 68 годы. Уый фӕстӕ президент бабӕрӕг кодта Саджилзазы хъӕу. Ам ӕппынӕдзух цӕрынц 11 бинонтӕ. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы ацы хъӕутӕй чи ацыд, уыдон сфӕнд кодтой сӕ райгуырӕн хъӕумӕ раздӕхын. Ӕмӕ ныр хъӕуы арӕзт цӕуынц ног хӕдзӕрттӕ. Къӕбыс Ацӕмӕз ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ног азмӕ энергетиктӕ бакӕндзысты ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма электроэнергийы ног хӕххытӕ уагъд ӕрцӕудзысты поселокӕн йӕхи мидӕг дӕр. Менен столботаны сотчысты, басте баластокалжысты, басте телойвожысты. Не боюкенжысты. Я так думаю, что Фыццаг мах хъӕу шамай шолы мӕнӕн ссалди зӕххы, уӕд ма хаду шамай сӕ куыстытӕ бокӕн. Мастул бокӕн это суй. Басте тел роппорны. Басте тел роппорны, жез миткуро рофтаме дер ойвожысты. Орд орд Стол болнжи нам орта. Далия. А 32 даже. 32. Хаманя дар гошили, где-то 2 200 2 300. Mam ocencie folia sožino gizvetčegen где-то 2 штук ocencie sožino. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта кусджытӕн, кӕцытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй ӕмӕ цахӕмфӕнды боныгъӕды дӕр сӕ архайд нӕ ныууадзынц. Саджилзазы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр сӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загътой Гаглойты Аланӕн ӕмӕ Энергоресурсы кусджытӕн. Ходонӕн уыдтӕ ноджы ӕртӕртӕккӕ хъӕумӕ босӕрсӕм ма хъӕуы дӕр ис ноджы сожинок. Уыдон та сӕмӕ сӕрджытӕн сӕ сӕ линията боевой Olyan высоковольтный, шамай трансформатор боюкӕны, фӕлӕ ма трансформатор темос ноджы шамай сӕ Хъӕуты цӕрджытӕй арӕх хъаст кодтой электроэнергийы лӕмӕгъ тыхы фӕдыл. Уый фӕстиуӕгӕн-иу фехӕлд сӕ хӕдзарон техникӕ. Напряжение хабар таджи кудидино. Херессе напряжение. Нормальный уже 220 см. Ügyén хо? Ну, высокий, oui. Бассус Хъӕуы цӕрджытимӕ ныхас кӕнгӕ президент уыдонӕн ныфс бавӕрдта, нырӕй фӕстӕмӕ сын электроны рухсимӕ проблемӕ кӕй нал уыдзӕн, уымӕй. Дымгӕродымтты рухс нӕм нӕ вӕййы, митероред рухс нӕм нӕ вӕййы, ма офтаут. Ерым митвора, кӕвдоворови дымгӕттӕр ва миджир рухс. Ма да шарам бирӕ. Тыхджын рухс, шамай жолшы дӕр куса. Электроэнергийы хӕххытӕ бауагъд ӕрцӕудзысты Бӕззаты хъӕумӕ дӕр. Высоковольтный бошаджи мене авто. Фӕстӕмӕ высоковольтный вала раздахчилис, короче, тел, мӕжы кӕш хӕжарта бохойду бойкенжди, мӕтӕ то. Уже софта поштушто соччысты сӕ бойкенжди. Може, ноджы мӕн ам дӕр жаджы хъӕуӕрсыдис Бӕззатӕй. Уый дӕр же хӕжар сарызта, мӕн Жаджы хъӕу. Уый дӕр жаджы хъӕуӕрсыдис, мӕн ордӕм шәрыммӕ хомаршӕн Бӕззатӕй Къӕбысты Ацӕмӕз банысан кодта, зӕгъгӕ, мӕгуырау уавӕры чи ис, уыцы хызӕгтӕ та цалцӕггонд цӕуынц фӕззӕджы ӕмӕ зымӕджы афонтӕм бацӕттӕ кӕныны нывӕзты фӕлгӕтты. Оше, мӕнӕ ӕрдӕбон кӕсы линиялы ӕрбастыстӕм хӕумӕн йӕ эксплуатация сӕвӕрдтой где-то 68 годы. Мӕ наша линия сӕвӕрдтой эксплуатация 74 годы. Эн хъӕуы хуылфыцаг кӕд сӕвӕрдтой, нӕдӕр фӕлӕ видӕр вӕччӕгӕн йӕ сӕвӕрдтой. Ме дӕр мӕ ивд нӕ уыдысты, мӕ мӕнӕ шы куыст бакодтой, хӕм сӕвӕрдтой, значит, 63 столба хӕм сӕвӕрдтой. Мӕнӕ хашырдыги дӕр сты где-то около 44 ходжесты. 32 жина сохтой мӕ осынджы 12 сожиногис. Ӕмӕ дола хӕудун. Короче, где-то около 60 ам дӕр нӕ Ацы аз энергетиктӕ Дзауы районы раивтой 300-ӕй бӕрц цӕджындзтӕ ӕмӕ 30 километры бӕрц та электроэнергийы хӕххытӕ. Ахӕм куыстытӕ конд цӕуынц республикӕйы ӕндӕр районты дӕр, уӕлдайдӕр Цхинвалы ӕмӕ Знауыры районты. Тынг стыр куыст бакодтой сейчас. Иозы мидӕг сывӕрдтой 704 опора. 704 опора сывӕрдтой мӕ хауш 704 опора. Баивтой где-то, ну, шамӕ фӕсӕн где-то под 80 километров линии сарӕзтой. Сывӕрдтой где-то иу фӕстӕхӕццӕ нымадтам, мӕ уыдысты где-то 21 трансформаторный подстанция сывӕрдтой мӕ сӕ смонтировать скодтой. КТП-нтӕ хицӕнӕй баивтой, где-то ӕцӕгӕн иу авды бӕрц. Ну, тынг стыр куыст бакодтой. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ седеппӕтӕн дӕр. Мӕнӕ ашы куыст бакодтам, мӕнӕ рдӕбу фӕндагыл кӕсырастыстӕм, мӕнӕн президент уый размӕ загъта, ницы гӕнӕн дам ын ис, мах дӕр бахъавыдыстӕм, мӕ баивтам хӕусы телехъӕдтӕ. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ, мӕнӕ нӕ президент сӕрӕнбон бирӕ, тыхсы мӕгуыр адӕмыл, мӕнӕ алцӕй нӕ сӕрӕнбон бирӕ, уымӕн дӕр тыхсын чиуыл дӕр тынг уӕззау вӕййын байдауынч адӕм. Зымӕгы мит куы руарын байдау алы уордӕтӕн рухс хӕссы, къӕвда рухс ахӕссы. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ нал тыхсыс, адӕмӕн уыцы проблема нал уыди. Президент иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хъӕуты цӕрджыты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Уӕлдай хъусдард та аздахын хъӕуы дӕрддаг хӕххон хъӕутӕм. Адон цалдӕр фӕлтӕр Ирыстоны адӕм фӕпайда кӕндзысты мӕ сӕм рухс уыджын. Мӕ уӕртӕ хӕвсы тыхст адӕймаг мӕнӕ кӕвсӕрӕг куыд загъта, къӕвдадон рауары рухс нӕй, дымгӕ радымы рухс нӕй. Мигъ вӕййы мит уары, уӕддӕр та рухс нӕй мӕ хъӕусӕрӕгӕн гыццыл йӕ уавӕртӕ куыннӕ хуыздӕр кӕной, уӕд нӕуи дӕр Нчу нӕу хъӕуы фӕрӕзтӕ. Мӕнӕджы нӕуӕг хӕдзӕрттӕ ма йын кӕй райдыдтой. Дыууӕ хӕдзары уже самадтой. Нӕма дыууӕ, мӕнӕ нӕуӕг азы фӕнд кӕнын ӕмӕ дыууӕ ноджы нӕуӕг хӕдзӕрттӕ самадтой. Зын федта, рухс куы цӕуа, уӕд ма уыцы дыууӕ мӕ ноджы бафтджын. Мӕнӕ разырдта, ащи аз ӕрмӕстдӕр уал мӕнӕ иу азы мидӕг сарӕзта уый. Ус адчудта, сисӕн истынгын чудтӕй. Уӕдмӕ арӕзт ссыди салдӕрӕзты, уӕхӕдӕг ӕй федтат, иуджы загъта 68 годы линия. Дыккаг 74 годы алы районы дӕр афтӕ сты. Мӕнӕ хъуыды кӕнут Ленингоры шы хъӕу хуынди ӕви? Нагомы. Нагомы. Кӕсӕй кӕдӕмджы, уӕлӕ мӕ шы хуызӕн хӕхбӕстӕм рухс. Мӕ кусын, ам хъӕуы ӕрмӕстдӕр мӕнӕ сӕ сӕрӕнбонӕн кувын ӕмӕ сын стыр бузныг журын. Кӕронбӕттӕны президент ноджыдӕр иу хатт бузныджы ныхӕстӕ загъта, цалдӕр мӕйӕ стыр куыст чи бакодта, уыцы кусджытӕн. Ай нӕдӕр мӕнӕн аразынч, нӕдӕр дӕуӕн, ай аразынч Ирыстонӕн ӕмӕ йӕ адӕмӕн, алы ран дӕр. Ерен уӕртӕ Ромео хуыйны мӕнӕ бригадӕйы хистӕр, мӕ хуы федта, чевелты дам сӕвы линия, нӕ йӕм бахизӕн, нӕ йӕм э не адон, во-первых, хал нӕуӕг линиямӕ, дыккаг та уый мӕм кӕдфӕнды дӕр басгарӕн дӕр и техникӕ бакӕнӕн дӕр и фӕндаггӕрӕтты сты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт. Кӕронбӕттӕны Къӕбысты Ацӕмӕз банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз электроэнергийы ног хӕххытӕ бауагътой фӕндзай хъӕуӕй фылдӕрмӕ ӕмӕ ацы куыст адарддӕр кӕндзысты фидӕн аз. 44 хъӕумӕ баивтой линията, 44 хъӕумӕ баивтой телехъӕдтӕ. Афтид мӕ наше направление, мӕнӕ мах кӕм ӕрбацыдыстӕм, мӕнӕ ӕрдӕбон кӕм федтам, ам сты Кӕсӕджджын, Зонтари, Зонтари, Соцъала, Хӕудон стыр тӕхъӕу. Мӕн ардӕм кӕдӕм ӕрбацыдыстӕм, хом дӕр сты мӕнӕ, значит, нӕмон ӕрбахӕццӕ, ме ойдони юнг сты 44. Эн ардӕм ӕрбахӕццӕ, мӕжени, значит, аю саджилзос, хом мидӕгӕй лет, Хъевселтмӕ, Къобет. Мӕ хом дӕр сты фондз хъӕу. Фӕлӕ хъӕуты хуылфы баивтой 44 хъӕу. Адӕмӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодтой. Национ культурӕйы ӕнӕфӕцудгӕ символ паддзахадон ансамбль «Симд» ивгъуыд къуыри ӕрыздӕхтис Цӕцӕнӕй. Цыран радон хатт радта ирдтӕмӕнкалгӕ концерт. Ансамблы кафджытӕ иумиагӕй рахызтысты сценӕмӕ сӕ цӕцӕйнаг коллегӕтимӕ, кӕцытимӕ фидар кӕнынц хӕларадон ӕмахастытӕ. Коцты Заринӕйы репортаж. Иумӕйаг концерт хӕлардзинады хиды фӕлгӕты нӕ артисттӕ цӕцӕйнаг сценӕмӕкӕсджытӕ равдыстой ирд ӕмӕ аив концертон программӕ ӕмӕ сын сӕ размӕ рахастой репертуары иууыл хуыздӕр номыртӕ. Концерт ссис Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны культурӕтӕ ӕрбаиу кӕныны ӕцӕг бӕрӕгбон, цыран хъуыстысты национ мелодитӕ, ӕххӕссыдысты адӕмон кӕфттӕ, кӕцы равдыстой нӕ адӕмы монон тых. Ансамбль Симд цӕцӕйнаг сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта нӕ адӕмы аив культурӕйӕ. Кӕфтытӕ ӕмӕ зарджыты фӕрцы нӕ артисттӕ равдыстой ирон адӕмы истори ӕмӕ фидар удыгъӕд. Ацы концерты ссис нӕ дыууӕ республикӕты ӕхсӕн фидар хӕлардзинад ӕмӕ культурон ӕмархайды символ. Аивад радон хатт фенын кодта адӕмтӕ ӕрбангом кӕныны хъуыддаджы. Уымӕн куыд стыр тых ис, уый ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты ныууагътой хорз тӕлмӕнтӕ, банысан кодта Цӕцӕны республикӕйы культурӕйы министр. Нам очень приятно, что такие красивые, жизнерадостные наши дорогие братья и сестры приехали из нашей братской республики Южная Осетия во главе с своим государственным ансамблем «Симд». Эти наши дружеские отношения еще наладились благодаря главе Чеченской Республики Рамзану Ахматовичу Кадырову, Алану Эдуардовичу Гаглоеву, которые тесно дружат, всегда ездят друг друга. И сегодня мы увидели настоящее искусство культуры. Концерты фӕлгӕтты нӕ дыууӕ адӕмты ӕхсӕн культурон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын ӕмӕ аивады стырӕнтысты тыххӕй Цӕцӕны республикӕйы къухдариуӕггӕнӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ансамбль Симд-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Косы Сергейӕн лӕвӕрд ӕрцыд Цӕцӕны республикӕйы аивӕдты сгуыхт архайӕджы ӕмӕ ансамблы солист Санахъоты Иналӕн та Цӕцӕны республикӕйы адӕмон артисты нӕмттӕ. Я думаю, что каждый из вас получил массу эмоций, позитива. И этот визит государственного ансамбля «Симд» даст еще дополнительный импульс развития дружеских отношений, налаживания дружеских отношений между коллективами, а также нашими народами. Хотелось бы сказать слова благодарности за подготовку и приезд министру культуры Южной Осетии Радмиле Филипповне. Еще раз желаю всем удачи, успехов. Кады грамотатӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ансамблы артисттӕ Хуыгаты Хетӕг ӕмӕ Ӕрсойты Ирена. За высокие достижения в популяризации народного искусства и значительный вклад в развитие культурной жизни регионов присваивается почетное звание «Заслуженный деятель искусств Чеченской Республики» Кочиеву Сергею Вадимовичу, художественному руководителю Государственного ансамбля песни и танца «Симд» имени Бориса Галаева, Республики Южная Осетия. Присваивается почетное звание «Народный артист Чеченской Республики» Санакоеву Иналу Владимировичу, артисту танцевальной группы Государственного ансамбля песни и танца «Симд» имени Бориса Галаева, Республики Южная Осетия. Приказом Министерства культуры Чеченской Республики за большой вклад в развитие и укрепление дружественных отношений между народами Республики Южной Осетии и Чеченской Республики награждается почетной грамотой Министерства культуры Чеченской Республики Хугаев Хетаг Майрамович, артист Государственного ансамбля песни и танца «Симд» имени Бориса Галаева. Арсоева Елена Рамзиковна, артистка Государственного ансамбля песни и танца «Симд» имени Бориса Галаева. Ансамблы коллектив та бузныджы фӕстагӕй. Приняли нас очень хорошо в Чеченской Республике. Это уже стало доброй традицией посещать вместе с нашим государственным ансамблем город Грозный. И в этот раз, как и прежде, очень хорошо, на высоком уровне встретили нашу делегацию. В первый день у нас состоялся концерт. Особое внимание мы чувствовали от наших чеченских братьев. И на следующий день после концерта специально для нашей делегации был организован показ спектакля. Это был выходной день, но тем не менее они специально вот к нашему приезду подготовились. Зӕгъойты Рада бузныджы ныхӕстӕ загъта Цӕцӕны республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ культурӕйы министр Ибрагимовӕн. Культурное сотрудничество между Республикой Южная Осетия и Чеченской Республикой – это не просто мероприятия, которые мы, обменные мероприятия, которые мы за последнее время часто проводим. Это сближение наших народов через культуру. Это укрепление братских уз, что очень важно в нынешнее сложное время. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты шахматты клубы адӕмты иудзинады боны цытӕн ауагътой шахматты турнир. Архайдтой дзы 30 шахматисты. Интеллектуалон хъазты дӕснытӕн арфӕйы ныхӕстӕ национ иудзинады бӕрӕгбоны цытӕн загъта Хуссар Ирыстоны шахматты федерацийы сӕргълӕууӕг Саулохты Георги. Посвященный значимому событию. Мы с удовольствием каждый год организуем это мероприятие совместно с Россотрудничеством. И в этом году мы тоже рады вас видеть на нашем турнире. Будут играть и взрослые, и дети, но призовой зачет будет разный. Для детей отдельно, для взрослых отдельно. В принципе, фактически со всеми правилами вы знакомы. Я хочу сказать, что призов у нас будет много фактически для каждого участника. Совместно с Россотрудничеством мы это предусмотрели, чтобы ни один человек не ушел недовольным. Каждого мы так или иначе наградим. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.